Anna Sevadin from Food Security Nutritional Assurance Ajaimek Balipathar Lamps under 37 FP Shop Dealer along Pineration Kardating Pen Sini Inti Lapen Musur Dal Kipi Kapajara Ajaimek Kangpu Kapamanpo Piniphai Kunini Phai Kebani Sarapathar Constituency Angkang Balipathar Lamps under 37 FP Shop Dealer along Tintame Ration Kardating Pen Balipathar Lamps Kaparlo Aratumaphan Sini Inti Lapen Musur Dal Ahai Ration Kardating Kilongnangji from Food Security Nutritional Assurance Anna Sevadin Ajamek Paklangsi Mai Sing Tumong Arong FP Shop along Anna Sevadin MA along Manpeng Aluhi Kachatong Dun Sarapathar Mandar Jawa Morcha President Anil Togbi VP Boson Bay Jatna Singh Bay Lapen Sarni Timong Lapen Penang An Rongasar Rupasar Lapen Kethekeding Araratum Pen Chatong Pini Anna Sevadin Mayelong Manpeng Aluhi Atum Havar Araratuma Phan Lamthi Kapachinipon India Prime Minister Narendra Modi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Lapen Karbi Anglong Autonomous Council's EM Dr. Tuliram Ronghangatum Kamatha Kimia Jok Anna Sevadin Kangpu Ilitum Cheklo John Wangta Sang Sini Inti Lapen Dali Lahai Longpon Verpopu Lahai Alam The Pachinipon Ration card Kaviar Waratum Dolang Puti Methang FP Shop Kalite Lemsalong Chihumridam Nangpuk Lapen Pinang An Arwaratum Orunadoi PMYG Guest Lapen Ayushman Sekachilanga Kartsatame Anutin Arwatame Methang Aparman Chipalong Dunangpuk Jongsi Methang Aparman Chalong Dunde Atum Dolang Puti Birta Pachininang Pupu Lahai Havarat Atmaphan Lamthi Chatan Chaparepo Balipathar Pen Jatna Singh Bay News First Karbi Anglong Ramsing Timung episode Paklang Solong under Balipathar Lamps Limited along Nilitum Sorkar Pen Kipin Khatpon Ateng Rong along Ration card ki dotum han an sang epi bom lo lapen non pini pen ke sini dali inti sitame ilin ki pondolo anam jum hek pen selang litum long pon ipo lasi pini ladak na sitong don ong dung Ration card ki do don lekaratum sitong don iglo topik kuna lamps under lo non nilitung gedak Vice Nong Sarapathar Homasti la ini Balipathar Lamps under pensi nilitung dak Mai Sing Timung area anke nili si dilar lo nili men Ramsing Timung pu ase pini pen labangso Mondol Committee Youth Presiden nahin pen labangso Anna Sevadin pun laso program kangkupon lo lasi non kirang gilang ani an sitame kiceng pini ipulo lasi anam jum hek pen abang ladak nili dukan along si 1 tarik pen 2 tarik angbong labang so sang sini lapen dali inti lason pli nili ron pon bompo lapen lanang li episode under long don ka anamui do lo nili episode dila andar ke pak pharo ke thomra pak sirke lapian ini kala idon pen ba inut pen kilun kan an kala bangso asaman pi lo idon pen ke sangelin po lapen ke sini ilin dali ilin lapen ke inti ilin to ipo go afihala population ong tu ong ma hala serbang langsung pen net nang bon tu je naso pen aku non kini ron pu la avipin deman kipigi lawang so kota non apol part tu je lah sedangkan September ciklu arilom si
labang sa akimi ke eding ye pan ba akimi ke thab akar kabunai ke hala siti sikame hala sulong sikame apikom population bang hindi non ke aprange la so population pipide lama non praya tungke inuvet akar kare pakwe inuvet ke dutun dan dula sikame hala eding person